Acha, tini oro ma nok khamjak. Phone sai se manliya, amtwi khe khamani chwng phone chabwi se manliya. Norok aphuru nogo kwrwi da? Nogo no, nogo phone mungsa phano jana siliya. Chwngbo dibi jorani, angbo gija thang phaimani lengo hinwi khuijak ang tai. Amtwi khe badok bo sai se maya. Tam tam manwi rok khamkha? Gantini je songmani, nukhung khaimani, songmani, songmani, mai no, mai no, nini gola, gola, jotono khampai kha ta. Tamo khalai nang? Mane norok to mai twi rok songwi chanani abo rok se khamwi thangkha, tabuk bahai khe chalai. Abono tamo khe songwi chana hinwi chwng jotono sai kharajak. Ang gunare bondhu lang thwngjak. Borok bono song thwngjak chana kwrwi o. Abo song chana se kwrwi chwng tabuk tamo khe song chana hinkhe para borok ang kwchwk kwrwi hinkhe tamo le khainani. Bono twksa bono twksa bono twi ma songwi ma cha rwkha. Laijak ta para. Tabuk jora khe borok phai chana. Lai phaijak. Sarigo taisa borok phaiphini hinwi tongo. Tei borok phaiwi maithwng muthwng hinwi tongo. O maithwng muthwng rok kwrwi o jotono borok khe borok chanani phai chwng sari paisa phaiphina manwi rok norok ya thamla rokno tini sekla se nolai chao. Je tonglaijak. Bahai wansukmani gari ni phone da bachana kwlai na khe borok. Tamoni bachakha kunu amtwi chwng chabwi se manliya. Chwrai rok bo kwrwi sabo bo tangmung katam se khainai, kunu sai manya. Mane je jaga o nok khamkha, hai khe ba je jaga o norokni tabuk khamwi thapla jaga, o jaga o hai khe ba o nogo current rok tora tong? Current line le tikhlaijak. Omo songmani andar. Current hota bachakha, tam bachakha, chwng tam hai chai, kunu chabwi se manliya. Hwnkhe tabuk to o ba norok mai khamkha, hwnkhe mairung rok bo khamkha hinwi khwnao. Mairung le yang song chamani, bo song jadro tonmani khamkha. Ganti bo je tonmani ta. Ganti ni mani khambai kha ta. Marwk liya ta. Tabuk mani tongnani chanani kwrwi tongkha ta. Kunu se kwrwi khe song chamani mani khe jiro khambai kha ta. Tamo khe. Tabuk jora khe borok. Kunu mungsa phano line se manliya chwng kunu mungsa phano manliya. Tabuk rok khe tabuk jora phaikha. O nogo borok le phaibai kha, para borok phaibai chubaui na chwng phano obo kosa phano marwkjak, age masa marwkjak. O kami ni. Wakhirek. Agunti Debbarma. Tamo Debbarma? Agunti Debbarma. Agunti Debbarma. Acha, tini bahai oro no tamo bo. Abo ang kunu saimaliya, bahai khe bo hor nangkha, chwng saimaliya, chwng nok kotor o ang wngwi tongo, bahai khe hor bachaui nai, chwng twi rw lai nai, bwthana naimani bwtha se maliya. Emne koita digi rok? Emne wngkhorok nai, 11:30, 12ta digi rok wngnai ta. Bahai ta uansuk, mane kunu bui rok da sogwi rima lai na, kunu current rok da hor bachai. Abo mane bui le sok tok tok ya, mane current da hor bachakha, kunu saimaliya tei ang bo. Emne je khammani jaga o, hai khe bo je khammani nogo je current tongo na? Tongo. Tam tam manwi rok khamkha tabuk? Khamale bebak khambai kha, mairung khambai kha, joto khambai kha, je kunu manu kunu manwi se kwrwi kha. Nugwi mankha je tube rok, wala rok, ba bebak tam tam khamkha aboni bare. Mane aboni bare bo chwrai rokni kakhwi rok bo khambai kha. Emne oro je omo hai khammani, o je mamwi song chanai nok simi da kham na tei je nok tongmani norok je. Mamwi song chanai nok bo khamkha hwnkhe tai tin bo motamuti nok kotor tin bo bukhukha, ma abo bo nok tongbai kha, mane motamuti kwrwi no wng thangkha.